Pa siya iya man selfie aba ustedes na ustedes mga visinos barangay. Aba sinuay pa ay bisita kita na mga luminoso dekorasyon de Pasko na Barangay Holidays. Have fun akinaon barangay kay uno na mga highly urbanized lugar na syudad de Zamboanga, el Barangay San Roque. Por medio de creatividad, ya puede sila crea un obra de Navidad para atraer el spirit of Christmas. Usando mga indigenous material, este aura mga bonito adorno. Un Belén con grande Christmas tree, hecho de bonote mga figura del mga valuable karakter na nativity scene, kanda Joseph and Mary. Bien precioso también mira el niño Jesús. Y este pa, puede tu subi arriba Belén, oha? Por eso ay puede tu mira mga bata taman enjoy aquí. E los demás también tato magayot el oportunidad sa karetrato. Hala, posing, say cheese! Merry gayot el Christmas aquí na San Roque. Tiene también vinta que ta aumenta atracción na lugar. Mientras tanto, visita también kita na lugar que conocido como Little Baguio of the South, el Barangay Pasonanca. Aquí parte na Barangay Hall, bien alumbraw gayo de mga Christmas lights. Bien bonito gayot pa siya aquí para man unwind o man relax, especialmente si de noche. Kamax, do you wanna build a snowman? Have fun y saluda con el famoso Christmas character, si Snowman! ¿Sabe ba ustedes si cosa el conexión de este na Pascua? El white snow según ta simboliza el God's forgiveness na de aton mga pekado. El circular snowballs ta significa como el everlasting life que puede kita recibir desde con el Dios. El carrot nose también ta manda mira que el Dios ya dale kanatun el mundo y todas las cosas tiene este. El otro pa mga dekorasyon de Navidad puede tu mira, amo este mga Christmas candles. Además, este entablado aquí bien decorado también de mga lollipop y regalo siguiendo con el tema del de atong syudad. Hindi también ta está atrasado este barangay que tiene también sila I Love Pasonanca. Este Pasonanca Treehouse que ya establece del año 1960, ahora bien adorable gayut mira. Dolta sale este como un adorno de Pascua que bien alumbrado también de mga Christmas lights. Alegar el noche, radiante este lugar. Si subito na escalera, dol reina o queen of the night get el dito you feeling. Moving on to the next barangay, El Santa Maria, particularmente na Children's Park. Para según sabe mga bata si cosa el real meaning del Christmas, un adorno de Pascua ella pone na lugar. El de con todo importante decoración que debe presente na tiempo de Navidad, el Belén que tamanda kanaton acorda el nacimiento del diaton Redeemer Jesucristo. Siyempre, hindi lang kita kinasambuanga el animao este Pascua. Kay biyaha también kita na southern coast del país para saber si cosa el de la preparación. So don't go away as we come back.